Ti khan van theih lai maw? A hnu can dir poi pum ro tha kan si ko cu. Khua pakhat i a ṭhawng cem paoh hi upap cem khi an si. Neh hnu cem i a nungmi an si ti bantukin a ne hnu cem a dirmi paoh hi pum ro ṭha cem kan si le. Vai Rebecca hna pa nak an ka pumrua ṭha deuh tinak si. Mino tete, tlangval no tete, Bawipa nih a kan umpi lai ti ka zumh. Zanlei pumhnak kha Rebecca pa i kai palh sual la ti a phang ngaimi kha ka van thanh lai le. Pumh hruaitu kha Pi Monica si lai. Hramthoknak thlacam Pi Tin Thluai si lai. Bible carel kha Pi Za Tin Fam. Thawhlawm ca thlacam kha Upa Ngun Chum si lai. Solo kha Bawi Bik Thawng si lai. Zapi ca thlacam hruaitu kha Joy Nu si lai. Hlaremh cu Nu Bu nih an si lai le thawngṭha chim kha Sia Kio a si lai. A donghnak zong amah si te lai ti kha van thanh ka duh. Si kan i lawm. Zahan ah worship team le music zeilo pawl he i tongnak kan nei, bia kan chim. I ka lung a chuak ngaimi thil cu hihi a si. Annih zong hi tiang tiang an kan hruai i kan i lawm hringhran. Ka chim tawn bantukin LCC worship team hi hlasak thiam cem, a tum thiam cem an si lo nain Bawipa nih a umpi hna i Khrihfabu te hi a nuam ngai te ti kha ka chim i i ka ruah ngaimi cu hi a si. Ramlak ah khin thingtluan ṭhaṭha nan hmuh hna lai le a cu thingtluan pi cu a va dawh ve nan ti lai. Ah cu thingpi cu a va dawh ve. Ka inn saknak dingah kan ti le seihku kan zin le asinaten khatining khan hman awk an ṭha lo. Thingtluan ṭha pipi, thingtluan dawhdawh kha hau an hau le an thih ta hau. Vaiceu khi inn saknak ah ahohmanh an hmang bal lo. A pangpar cu aa dawh, vaiceu kung lo lai inn sak khawh si lo, pheh zong ah a nung peng le a fek ve lo. Thi ti el lo, nung ti el lo, nan zeihmanh a ngai fawn lo mi mu. Piam ma pio na ma ṭhawng ti bantuk khi Pathian hman duhmi an si lo. Thingtluan ṭha ṭha zong Pathian nih hman a duhmi miphun cu zeitlah an si tiah cun hau an hau, a nge hleuh an hau, thah ta an hau, thit an hau. Jerusalem ah biakinn an saknak cu kan theih bantukin Lebanon tlang sidar kung kha an si. An hau hna i an hleuh an hleuh hna i a dong an chok an chok hna i rili ah an thlak hna i he an tholh hna thing le lung ah an i suh khawng an hawng vialte kok viar an at hna an cheu hna an rep hna i cu ahcun Pathian nih amah a umnak inn a aa thim inn ah khan an cang bantukin minung hi kan thiamnak hi kan thiam ngai ko e nan thiam ko e hlasak zong kan thiam ko kan aw zong ṭha men lai music zong kan thiam men lai asinatein Bawipa nih hman awk a timi hi cuticun a si ve tawn ti kha theih haumi si. Cucaah cun Khrihfabu ah hman kan in duhmi le kan in hman liomi hna vialte hi nan temtuarnak hi Bawipa caah a si. Bawipa caah hman awk ṭha nan sinak hnga hi hitihin a um tawnmi a si. Khua caan ah admin kan thiam lo ruangah pakhat te nan thinlung kan in hliam tawnmi hna um ahcun pumpak in kan palhnak kan ngaithiam u. Sihmanhsehlaw khatlei ah a um vemi cu Bawipa caah hman awk a tlakmi thil kan sinak hnga ding caah kanmah sining te khan a rak si kho lo. Bawipa nih remh kan hau. Hi thing vialte zong hi inn kan sak tikah thing a um tuning khan sak si lo. A inn rem ding hoi inn sak kha si cah khan tan si cah khan ah si cah khan kanmah serem ding hin Bawipa rian ṭuan hi a rak si lo. Bawipa rian ṭuannak rak ca a hmanrua kan sinak ding ahcun hleuh kan hau, hau kan hau, hleuh kan hau, thit kan hau, miltlorh kan hau, aa tlak ningin a pungsan ningin cik kan hau i cu hnu ahcun Bawipa inn a sa kho ding kha kan si. Keimah zong hi Paul nih a chim bantukin nifatin te keimah le keimah kha kaa thawng ve ko. Ka duhnak in thil hi a kal sual maw? Keimah zawn hoih lawng thil um sual maw? Keimah serem lawng Pathian rian ṭuan ka tim sual maw ti kha ka ruat tawn. Cu bantuk te cun Bawipa caah hmanrua kan si khawh nakhnga ding caah vei Bawipa nih remh kha kan i sian hau. Amah in damnak kan hmuh ṭhan kha a hau ti kha biahmaiṭhi ah van chim ka duh. A pahnihnak ah damnak timi hi kan chim lengmang mi si. Damnak timi hi a ngaite tiah cun kan zawt tikah American ah cun an i dang viar. Paw doctor an um, mit doctor an um, hnakhaw doctor an um. Na zawtnak kha a zawtnak hoih in sibawi sin panh a hau i cucu sibawi sin na panh i thlopnak kha a thawk i damnak kha a chung in aa thawk i a leng ah a si. Cu damnak ding caah cun a man phalh a si. Cu tikah cun damnak kha hmuh a si ti kha kan theih. Cu bantuk cun thlarau in thinlung in taksa in kan dam khawhnak kha ding caah Bawipa hi zei zawtnak paoh taksa zawtnak, thinlung zawtnak, thlarau zawtnak kha a damter khotu cu amah lawnglawng a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A mi hna nih damnak kan duh si ahcun taksa, thinlung, thlarau dam kan duh ahcun zei paoh ah mi a damh khotu a sol lomi kan sibawi Jesuh Khrih kha kan panh a hau i hi a bia hi kan zulh a hau i cu a bia ning in cun kan i thlop tikah punghman tein kan kal khawh tikah damnak kha kan hmuh. Kannih cu tuchun ah si kan ei le thaizing ah thau colh kan duh. Tuchun ah gym kan tuah le thaizing ah der colh kan duh. Tuchun ah thlaici kan duh le thaizing ah theipar zun colh kan duh. Kha bantuk kha Pathian ram caah hin a rak si lo. A hmaan ning ti ahcun sibawi hmai, Bawipa hmai kan phak tikah cun a aw kha kan ngaih i a bia kha kan ngaih i khakha zeimaw can a rauh tikah khan damnak kan hmuh. Nikum a hlanpi ka zawt hlan ah khan COVID i ka zawt lai ah khan cholesterol thlaknak si ka ei. Ka ei le cu si ka eimi cu a fak ngaite. Kan insurance ne cover lo. Kanmah nih hin zanga ruk cu kan liam chap in ka thei. Le cucu pum 60 na ei tikah na ṭha lai ti si. Pum 20 hrawng ka ei lio ah COVID in ka zaw lo, atu tiang ka ei ti lo, a kum luan le ei lo um thai. Nai ah ka si ka va check le na cholesterol a kai ṭhan tiah an ti. Ka ihmu hi a tam ngaingai, cholesterol a kai cun ihmu hi tam duh ngai cu. Mataya in a herh lo ning ni ihmu ku deuh ahcun zeidak um ti kha theih hau. Le cholesterol timi cu thi chung i thau kha si. Khani khan a donghnak ahcun vanchiat ahcun ruahlo pi tluk duk i liphiat te hna um kho. Thi duk khawh si. Lungzu zawtnak te hna a chuahter khawh kha kha i ralring hau. Le cucaah cun zanriah thawthaw ei nan kan sawm ah khin a thaw bak ka ti nain khua caan ah cun vei i sum ka hau ve cang kei zong. Zeicah tiah cun tluk buk bir ding in ka ready liam lo ca mu. Le sibawi nih a cian a ka pekmi kha ṭha tein ka ngaih. Pathian bia hi ngaih lo in dam kan i tim ahcun kan i timh ning a hmaan lo tinak si. Pathian bia zul duh lo in damnak bak kha a par in chok kan duh ahcun a hmaan lo tinak si. A man phalh kan duh lo i teminnak kan i hrawm ve lo ahcun kan dam lai timi kha kan i ruah si ahcun cucu a par in chok si i phiatlan in kal si i cu nih cun kan caah ṭhathnemnak fak piin a chuahpi lo ti kha kan theihthiam haumi si. Cucaah cun damnak lamtluan ah kal a duhmi paohpaoh nih cun sibawi bia ngaih a hau bantukin a kan pekmi instruction ei ding hrial ding a kan a fialmi kha kan hrial i ei ding a kan timi kha kan ei i cuticun na um lai, khati khan na um lai, cu ti kana piah ṭhan lai ti ni a kan pek bantuk te khan i piah ṭhan a haumi a si. Cu lo ahcun vanchiat ahcun chantawi khawh a si, nawl ngeih lo ahcun. Cu bantuk te cun Pathian bia zong hi rak si. Mi tampi cu Pathian nih kan khamhnak caah kan zum le aa za top kan ti le kha pinin khan a herhmi kan innchungkhar ah damnak kha kan ruat ti lo. Kan nun ah damnak kan ruat ti lo, cucaah cun khoika kan kal poh kan i puang zungzal. Zei ruah cun kan dam ti lo cu. Phungchim i thok i hmu ku. Mi pakhat worship a hong ding i rak puan ve. Mi pakhat van thangṭhat deuh i hna rak chuak. Zawtnak kan nei ti kan i thei lo cu. Atu in mi ngaithiam lo kan nei bak lo na ti men lai, i dap hmanh. Dawtku pa kha pastor pa nih a van thangṭhat i na thinlung ah a tlung lo, eh, pastor pa hi a hmu lo e ti ruahnak na neih ahcun na nah chuak tinak si. Mi nah chuak na rak si tinak si, na dam lo tinak si ko cu. Asilole David nu hei ti ko seh. David nu hi nai hrawng cu Pathian ah tlaih la a vei cil kha van ti la, ah, siapai a theih lo ning hi na van ti, na thinlung te na nah chuak i na um khawh bak lo ahcun, oh, David nu hi ka thinlung ten ka rak rem ziar lo hi te ti kha i theih hau mi si. Kan dam lo hi kan i thei taktak lo. Pakhat pa an van thangṭhat i na rak um khawh bak lo ahcun, a biana sia lawm khi an thangṭhat i kei ka rak um khawh ve lo ahcun ka hmaan lo tinak si, ka dam lo tinak si. Siapa cung na an van thangṭhat i kei hi a thli ten ka hmai hna rak sen ziar ahcun ka hmaan lo, ka dam lo tinak si hnga. Cucaah cun kan dam lonak hi a thuk tuk le misual emem ah khan kan i ruat lo na a thli ten kan celh lomi khi rak um cio cu dam lo rak si. Cucaah cun tukum hi kum thong hnih le kum 22 hi LCC taksa thinlung thlarau in kan damnak kum si hram seh. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dam a duhmi vialte nih uthawng na kan ti bantukin Bawipa sinah zapei bek Pathian thangṭhat hna usih. Hallelujah. Kan fale cungah kan ruahnak dam selaw, kan nupi le cungah kan ruahnak dam selaw, kan hawile cungah kan thinlung dam selaw, kan minung hawi cungah kan thinlung dam selaw, kanmah zong hi a dam mi si usilaw, cuticun kan ṭhangcho lai ti kha chim ka duhmi. Cucaah cun cu damnak lamtluan kan panh khawhnak hnga ding caah a pakhatnak ah amah lei ah kan i mer a haumi si. Bawipa lei ah kan i mer a haumi si. Sibawi a hmaanmi pakhat lawng um cucu Bawi Jesuh a si i cu Bawi Jesuh nih a hmanmi cauk pi cu a sibawi instruction cauk cu hi cauk hi a si. Upadi zung ah a kalmi nih cun nan hmuh ko lai. Veih court a kaimi Rock Island court i kai balmi nan hmuh bal ko lo mei? Rock Island court i US upadi cauk volume 800 thawng an ṭialmi khi nan hmu ko lo mei? Upadi lawng te simi khi nan hmu ma? Court a kai bal lo tian in bak tal nan ngia lo le semen lai a kai balmi nan theih ko lai cu. Court kaimi nan hmuh ko lai cu. A tam khawh ning khi sihmanhsehlaw kan nih Bible ca khi tluk tam a si lo. A ol te mi si. Bawipa nih a kan sawm i kannih kha na dam lo hi ka fa kan dawt tuk na thei lo na dawh si cu mi har vei mi mi strict tuah khin na ka rel asinain kan dawtnak hna khi a lian deuh ti tu Bawipa kan nei le cu si Bawipa sinah cun vawlei cung mi vialte hna keimah le khan i mer u law khamhnak hmu keimah lawng lawng hi Pathian cu ka si tiah Isaiah chungah a ti. Mi vialte hna Bawipa lei ah khan damnak ca i mer hna usih. Na nupi cungah na thinlung a dam lo kha mu. Na va cungah na thinlung a dam lo kha mu. Na fa kha na luhrit peng kha mu. Na pa cungah na thinhang kha mu. Bawipa kha damnak ding caah ka panh u tiah Bawipa nih a kan sawmmi si. Atu ah hin a hau bak lo tiah aa ruatmi nan nan kut thlir bak u na herhnak kong kaan kaan chimh khawh bak lai keimah hmanh nih hin. Kan dam ziar lo cu a thli te hin a dam um te khin kan umter la. Farasi timi khi pastor lawng hin an kan puh le a rak si lo, nanmah kha Farasi nan rak si ve. A dam ko lo tuk ko dah a dam pungsan te a umter mi kha Bawipa nih a huat cem mi si. Dam pungsan te um i a siapa chimmi cu amah bak khi a ti hei te pungsan i mi ca lawng te thawng ṭha ngai kan dam lo lei luipi kha kan mit chung i a bo le lulpi kha kan i hmu lo mi nop mit hnawm coih kan i tim kha kha a hmaan lo mi si. Cucaah cun vawlei cung mi vialte hna keimah lei ah khan i mer u law khamhnak kha hmu ti si. Jesuh Khrih khamhnak kha hmu ti phundang kan chim si ahcun Bawipa khamhnak kha hmu law khamhnak in a chuakmi ngandamnak Jesuh nih kan hnulei kan chim cang kha mizaw a damter tawn hna na sualnak kha ngaihthiam na si cang a ti hna an dam kha mu. Zeithla aa pehtlai ka chim cang ko kha. Sualnak le damnak zong hi aa tlaimi a si. Okay, damnak le sual ngaihthiamnak hi sorry aa tlaimi si. Sualnak ngaihthiamnak in khamhnak kan hmuh khawhnak kha Jesuh Khrih nih Mark a ngan pahnih chungah kan hnunglei kan chimmi khan kan langhter. Bawi Jesuh nih mizaw tampi a damter hna a chimmi cu na zawtnak kha damter va si seh a ti hmasa lo. Thil biapi a ruang lian deuh a simi a hrampi kha a chim i na sualnak ngaihthiam na si ti si. Ngaihthiam si hnu ah khan damnak um. Damnak in aa thok i sual i thlen lonak cu Jesuh nih khuaruahhar a thong in tuah hmanh sehlaw Judah mi nih thlen khawh lo bantuk kha si. Jesuh nih khuaruahhar tam tuk a tuah. A tuah nain an i thleng kho lo. Zei ruangah? Khuaruahhar lawng an duh le thinlung nunnak dam an duh lo. Sual kha hlot an duh lo. Khi sual khi hlonh hnu lawng dam a si ti kha a tawinak van chim si law a pahnihnak ah miphun vialte nih Bawipa cu an hngalh camcin lai. Vawleicung khuazakip in amah lei ah an i mer lai. Miphun zakip nih an biak lai. A mak taktak hi Bible hi. Psalm 22 a rak ṭialmi sinah atu ahcun a hmaan. Israel lawng nih an rak biak kha lio ah khan ti ko sih. Atu ahcun Tiluk ram hna khin vei ah Tiluk missionary pa nih ca a ṭialmi ah zeihme si kha Back to Jerusalem ti se cung kha khan ca a ṭialmi ah vawlei cungah Khrihfa taktak a tam cemnak hi ram ram khat chung Khrihfa ṭha a tam cemnak Tiluk ram kan si lai ti a chim ngam bak. Zeicah tiah cun Tiluk ram ah cun kan nunnak pek in Pathian hi kan biak ti. America nih nunnak pek in Pathian a bia lomi kan tam ngai lai cu. Kan nun vei Bawipa nakin thil dang dawh kan duh deuh cu thil dang ca dawh kan nunnak kan pek ko cu annih cu Pathian an biak bak le nunnak pek ngam bak a haumi si. Minung a tan in tan zaleng tampi an um. Cu tikah cun ram ram khat chungah Khrihfa ṭha a tam cemnak kanmah kan si lai ti Tiluk hmanh nih Pathian an theih viar cang. Bawipa lawnglawng hi taksa thinlung thlarau damnak a sinak kong kha mi vialte nih miphun zakip nih an theih. Africa nih an theih viar cang. Kanmah Asia nih kan theih cang. Khet ano cia cam Laimi hmanh nih kan theih tuk cang. A thiam in kan thiam le. A poimi balte cu kan nun ah hman kan duh lomi a poi le si. A thiam in thiam kan i tim, a hman in hman kan i tim lo. Cucaah cun khamhnak hi miphun vialte nih an theih ti sawh kan palh lai lo. Bawipa kong kha an theih khua zakip nih amah lei ah khan an i mer i miphun zakip nih amah hi an biak cang. Cucaah cun fimhring tein um law i ralring tein um u. Nan ral khuachia cu nanmah seh awkah chiandeih bantukin a vak cuahmah. Nan pawngkap ah a vak cuahmah. Chiandeih nih hin mi a seh lai ah mi a ṭhihphaih ta i cu khawh cun an lung a zorter hna i a seh hna. Na tha chiat i Satan na aan ṭhihphaih i hmai kar hlang khawh lo ding aan tuah sual ahcun seh aan timh cang ti kha i theih. Pakhat khat naa phurung i hmailei na kal khawh lo ahcun seh a ka timh cang ti kha na theih hau. Cucaah cun zamnak ding a hmun te kha na theih hau. Bawipa sin lawnglawng hi zamnak ding hmun si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na tha chiat ah maw? Na lungre a thei ah maw? Na lung a dong ah maw? A kei cu ka tling lo na tiah maw? Bawipa lei panh caan bak si. Kha khan Satan nih a hrum thawng kha na theih le na ṭih si. Chiandeih cu sa a seh lai khan a hrum ta ti si. Hrum ta le buri a ummi pawl khi siahal te hna khi an awn zan an awn khan awn men men an awn lo cu khi ti an awn ah khin an sa seh duhmi hi cawl lo te bak khan um ti si cu an ṭhih ta hna. Thir an chiah ta hna. Na chungah ṭihphannak a um si ahcun Satan nih seh aan duhnak kong kha a si. Ṭih hlah, hmai ah kal law, Bawipa lei ah khan i mer law, Bawipa kha panh law, Bawipa nih damnak an pek lai, luatnak an pek lai, khamhnak an pek lai, amah he nan i pehtlai lai i cuticun amah na naih tikah anih zong nih aan naih ve lai i amah lei ah aa mer lai cu a hmai lei ah an chit ve lai i cu nih cun na nunnak hi pei le za bangin aan lehthal lai tampi naa letthal lai ti kha kum 2022 chungah hin tiam kaan duhmi hna si cucu damnak a si a pakhatnak a si Bawipa lei kan i mer lo ahcun kanmah tein phisin kan i tim lengmang ahcun zeitik hmanh ah a si kho lai lo kan thazaang zong nih a tlinh lo kan chawva zong nih a tlinh lo kan thiamnak zong nih a tlinh lo i kan zeihmanh i tlaih lo Bawipa lawnglawng hi damtertu a sinak kong kha hika hmun ah a langmi si. Cuti Bawipa lei naa mer tikah cun a pahnihnak ummi cu Bawipa nih aan thianter lai. Hla kan sak ko kha. Bawipa dawtmi u le nau hna timi kan sak ah khan a sual a ngaihthiam, a thilrit a chaan, zungzal nunnak ro a pek. A sual kha a thianter. Nihin ni ah hin Bawipa lei le panh ahcun na sualnak zeitluk hmanh in tam sehlaw, sen duk hmanh in sen sehlaw, sen eu hmanh in sen sehlaw, nihin ni Bawipa panh ni bak a si kha na sual lio te kha. Na nun rihmi kha a ṭha tuk. Na thih lo ahcun ṭha, thih hnu ahcun ti khawh si ti lo, panh khawh si ti lo, a ngah ti lo. Cucu mirum pa le Lazarus tuanbia in kan hmuhmi a si. Thih hnu ahcun Bawipa lei hoih khawh a si ti lo. Hika a chimmi cu Bible ca nih chimmi cu sihmanhsehlaw ceunak chung i a ummi bantukin ceunak cu ahodah si ci ahcun Bawi Jesuh nih kei cu vawlei ceunak ka si ti si lo mei? Bawi Jesuh chung i na um ahcun chim duhmi cu Jesuh Khrih kha na zumh i a chungah amah le naa mer i amah chungah na zaam ahcun cuka a ceunak chungah cun na um i kannih zong ceunak chung i kan um ahcun pakhat le pakhat hawikomhnak kan ngei i Fapa Jesuh Khrih nih khan kan sualnak vialte a kan thianh Khrih chungah a kan thianh. Cun a van chim ṭhan rihmi cu Johan 15 pathum ah nannih cu kan chimmi hna bia thawngin nan thiang cang. Hika hmun ah rak chimmi cu mitsur ruang hi keimah ka si ti keimah i peh law thei nan tlai khawh lai ti si adam lo nih thei tlai khawh si lo ti si nannih cu kan chimh hna ka bia nan i lak i nan cohlang i nan thiang ka bia a cohlang lomi cu phundang chim si ahcun an thiang kho lo tinak si Bawipa bian thiannak Nihin ni ah kan sualnak kha a thisen a kan thianh i Nifa kan tuahmi sualnak kha a bia in thianter kan si. Kan sualnak cu a thi in a thianter i nifa kan tuahmi sualnak cu a bia in a kan thianter. Cucaah cun zarhfa te a caan um poah ah Pathian biak ni kal i thawngṭha bia ngai i kanmah kha kan nun kha Pathian bia in i tleuh zungzal kha kan rian a si. Zumtu nih na thader le kal chin kal kha i zuam. Hmaikar ah crusade kan nei lai. Evangelist Ngun Chum a ra lai. Nubu pawl nih rawinak hna rawl ulnak hna an van kan hrih. Pathian lei ah hin a caan um lio tein i pe hna usih law Bawipa hi kawl hna usih. Hallelujah! Khakha zingka zong kha pahran kan thok lai tiah chairman nih chim kha ṭha tin tel khawh i zuam hna usih. Ah kan chim cia si ko ti hlah usih. Ah hi bantuk cu siapa cung zong nih siapa zong nih chim tawn ko le ti zong ti lem duh hlah u. Bawipa bia kha nifa na nunnak ah thiannak a si caah na ruahnak ah na nunnak ah cirik a kaimi kha naam cu cirik a kai i a kai chin lengmang ahcun a donghnak ahcun a hnawl viar ko. Cucaah cun cirik a kaimi kan nun kha Bawipa bia in van i thian ṭhan u sih law thiannak hi hmu ṭhan u sih law Bawipa sinah Bawipa lei ah khan i tharchuah ṭhan ko hna lai ti ka chim ka duh. Next verse biatak nih aan fialmi hna nan zulhnak thawngin nanmah cu nan i thenh cang i zumhnak ah nan unau a simi hna cungah khan dawtnak taktak nan ngeih caah pakhat le pakhat i daw tuah u. Biatak in aa thenhmi hawihlan Johan chung zong a chim. Khrih chungah ceunak chungah hmunkhat te a umṭi. Bawipa he umṭi. Kanmah le kanmah zong cu ceunak chungah cun i hawikomhṭi. Cu a bia pakhat cu i hrawm i bia pakhat cu din ei ṭi. A bia a simi thawngṭha tinung cu dawpṭi, dolṭi, dinṭi, ei ṭi. Pakhat le pakhat i dawtnak kha a chuahpi kha nih khan Kanmah lawng kan um peng ahcun inn ah kan i kilh tik ahcun hawi he kan i daw kho lo. Si ko lo mei? Inn ah cun i kilh tuk ding si lo. Pathian bia hin i hrawm ṭi hna usih i dawtnak um. Thla kan cam tik zongah a cam bal lomi khi i sawm hna ding si. A cam kelmi zong cam ding, a cam rih lomi zong sawm hna ding, ceng eng ding. Khua caan ah cun aw an ka sawm ve lo le an ti le a cawng piah chet an nei le cucaah cun a cam bal lomi kha sawm lengmang ve hna u. A cam lomi kha nan sawm bal hna lai. A cam kel lawklawk kan i sawm lengmang ahcun zei thlah chuak tiah cun an i kilh le an kan hmaizah chin lengmang le an i nek chin lengmang. Cucaah cun a cam bal lomi zong kha dawtnak in sawm hna u, nan sawm hna bal te ah hitin ti hna hlah u. Tuchun thla cam na thi lai hei ti phunphai ti hau lem lo. Thlacamnak ah an ra lai, voi khat na sawm lai, a ra lai lo, voi hnihnak na sawm lai, a ra lai lo, voi thumnak na sawm lai, a ra men lai lo nain amah te khan a siarem lai lo le nikhat khan a ra te ko lai. Cucu Bawipa lam a kal khawhnak ding lam kha a si ve. Cucaah cun i ser hna usih, daw hna usih law dawtnak chung khan i fun hna usih ti kha chim ka duhmi si. Biatak nih aan fialmi hna nan zulhnak thawngin nanmah cu nan i thianh cang i biatak nih aan fialmi hna kha nan zulhnak thawngin Pathian bia kan chimmi kha kan ngaih i kan nun ah nawlngeihnak nun he hi bia kha kan cohlang i kan tuah tikah khan kha tikah khan thiannak kha kan hmuh i nan unau a simi hna cungah khan dawtnak taktak nan ngeih caah pakhat le pakhat i daw tuah u ti si. Dawtnak lawngte hika hin a chimmi si kha. Next slide van kal ṭhan u si, ka van nolh ṭhan rua kha pakhat kha si cu. Bawipa kha naih u law amah nih aan thianter hna lai. Bawipa naihnak ding caah mitling na si hau lo. Bawipa na naih khawhnak kan thlacam thiam hmasa na si hau lo. Phungchim thiam na si hmasa hau lo. Zu na hlonh ta hau lo. Sa na hlonh ta hau lo. Bawipa kha naih phot law a sin na phak hnu ah Bawipa nih khan aan thianter lai ti kha hika pahnih in van phone ahcun langhter ka duhmi si. A pathumnak ah na nunnak cu Bawipa pe ti si. James Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha do u law an zamtak ko hna lai. Pathian cu naih law an naih ve hna lai. Misual mi hna, nan kut kha i ṭawl u. Mizathiam hna, nan lung khan nan lung kha i then u. Bawipa nih thennak kha hika hmun ah aan bawmh khawhmi hna a kan bawmh khawhmi si. Kan nunnak kha Bawipa pek ding kha hika hmun ah a tanglei ka van rel ṭha lai. Jem ah hin a biapi ngaimi um ko le ka nau hna, pakhat le pakhat i soi hlah u. Ahohmanh a u a nau kha a soi i sual a phaw lengmangmi cu Bawipa kha a soi i sual a phawmi a si. Nawlbia cu sual na phawt a si ahcun nang cu nawlbia a zulmi kha na si ti lo. Nawlbia sual a phawtu tu kha na si lehlam Pathian lawnglawng hi nawlbia a kan petu le nawlbia cung i bia a khiak khotu a si. Okay. Zei ruang ah thla Bawipa lei ah kan kal ngam lonak ti ahcun kanmah nih hin mi bia ceih kan hmang. Bia kan ceih. Le kanmah nih kan ceih ni hmanh an kan ceih rua tiah kan ruah kan i phurung. A biana ah pakhat khi biakna kal deuh le thadar deuh le a ani biak an kal te hna kan ti le nang zong kha na kal lo le a biak an kal duh lo Pathian a thei lo tuk a ka ti rua tiah na ruah. Asinain an timi zong si lem lai lo. Kha tikah khan nangmah nih mi na ruah bantuk khan mi nih an ka ruah ti na ruah ahcun Pathian biaknak lam zong aan donh taktak. Cucaah cun hi kaan zeitlak ka chim tu ka langhter duh tiah cun James nih a chimmi ah hin thaizing na nunnak caah khan a chimmi cu hi lan zong a chimmi khan thaizing na nunnak caah i porhlaw hlah. Kum voi ah cun cuka cun cuka cun kan kal lai sipuai kan tuah lai cu kan hmuh lai timi kha ti hlah. Hika pakhatnak a chimmi cu na nunnak ah bia a ceihtu hi nangmah si hlah, biaceihnak kha Bawipa pe ti si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Khuakhan lairelnak nawl kha Bawipa pe ti si. Bawipa a hna tlak ahcun ti kha thiam. Ka nunnak hi Bawipa a hna tlak ahcun cuticun ka um lai ti kha thiam. Bawipa a hna tlak ahcun kannih innchungkhar zong cutin kan um lai ti thiam. Khakha Bawipa nih a duhmi si. Kannih cu kan nunnak ah khan Bawipa a hna tlak ahcun cutin khatin ka tuah lai ti kha kan thiam lo le mi tu kha kan duh paoh in Bawipa ai kan rawl le kan ceih hna. A hmaan lo. Keimah ka nun kha Bawipa pek phot kha Bawipa nih a duhmi si. Zeicahtiah Bawipa cu kan nunnak caah biaceihtu amah lawng ummi si, a dang kan nei lo. A kan ceih khotu zong amah lawng a si ti kha hika kan theih haumi si. Le a chimmi cu kanmah cu biaceihtu kan si lo, Bawipa kha a si. Bawipa nih na nunnak ah khan khua khang seh. Thaizing ah cu caan kha khan ka kal lai ti program suai phun khan um loin Bawipa a hna tlak ahcun ti kha na thiam haumi si. Bawipa hna tlak ahcun hi va hi ka naih lai. Bawipa a hna tlak ahcun hi ka duh cakmakmi nungak hi ka naih lai. A Bawipa a hna tlak lo ahcun ka nei lai lo. Bawipa a hna tlak le ka nei lai. Bawipa a hna tlak si le nupi ka ṭhi lai. Bawipa a hna tlak si le va ka nei lai. Bawipa a hna tlak si ahcun cutin khatin khua kan khang lai ti kha thiam u timi kha James nih a chim duhmi a si. Nannih cu nan i porhlaw le Bawipa kha nan nunnak nan pe duh lo, biaceihnak nawl kha nanmah nih nan tlaih, nan nun kong ah nan tlaihmi nun kong ah nan tlaih, nan lam kha Bawipa nan pe duh lo, nanmah nan tlaih viar tikah Bawipa aa thlak kho lo i neh hnu ahcun a donghnak ahcun zeidah kan ton tawn tian harnak kan tong i ai ruangmang a hau tawn. Bawipa khuakhannak in kan kal lo tikah kan hrum kan ai tawn. Zan ah pa cung a chimmi te ka uar ngai cu Abraham cu a umnak ram ah mangṭam a tlum le Pathian ronh ta loin Egypt ram a kal cu. Egypt ram a kal le zei thluachuak an nu kha kan nu nang hi naa dawh le kum 70 hnu i cu nupi ham khawh cu ti a rak i dawh ve rengreng na si lai. Khakha an an nu kha ti cu ka ṭa na ka ti lai ti. Ani aw Egypt siangpahrang pa nih a sinum hna nih a dawh bak an ti an va lak la an siangpahrang sinah an chiah. A thin phang lai ning ka khuaruahhar khuaruahhar taktak si le a thin hi zan ah duk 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 ti a tur lai dah ka ti. Pathian nih a zaangfah a zaangfah le Egypt siangpahrang sinah bia chim le hi ka mithiang mi na tongh ahcun na tuar lai ti si a tawinak an chim ahcun na tuar lai. Egypt siangpahrang a thaizing au le zan ka mang ah Bawipa nih bia ka ruah zei ruah thla na kan deh na kan that vial lai lo maw ti a ihpi lomi kha Pathian nih a ṭih tukmi kha vei vialte man vialte a man viar tu he meheh he saṭil he saldu salpa he culak aa tal chihmi cu Hagar kha si. Kha van tuak hmanh u. Egypt ram in chaw le va he a hong kir. Sin um he a hong kir nain a neih hnu ahcun kha chaw le va kha kha nuchun kha an innchungkhar ah harnak petu ah a cang ko lo maw? Cucaah cun Bawipa a hna tlak ahcun hitin kan um lai, hitin khua kan sa lai ti hi na nunnak kha Bawipa pe law Bawipa nih cun aan kaltak lai lo, aan hlaw lai lo, zumh awk a tlakmi Pathian a si. Pathian a min thangṭhat si ko seh. Mangṭam karlak zongah rawl aan pe khotu na si a si. Kan dam lo tikah damnak a pe khotu, lam a neitu Bawipa a si caah kan nunnak kha Bawipa pe hna usih ti kha hika James nih a langhter duhmi a context si. Roma ngan paruk a hmelei tum ah cun nan pum a zeihmanh kha thil ṭhalo tuahnak ding caah sualnak kha pe ti hlah u. Thihnak in nunnak ah thawhter ṭhanmi bantukin Pathian sin tu ah khan pe u law dinnak tuahnak ding caah nan pum cu a ning pin Pathian pe u. Bawipa nih a vel in a kan auh i a sualmi kha thiam a kan coter i a thurhnawmmi kha a kan thianter cang i muinak ummi kha ceunak a kan chiah cang i vanchiatnak in a khat dingmi kha van ṭhat ah a kan chiah i Satan fa a simi kha Pathian fa a kan ser i sual sal a simi kha dinnak sal ah a kan ser i Pathian lam zul ding in a kan chiah tikah hin amah nih a kan chiahnak hmun te ah khan fel tein um i kha Bawipa lam ah khan kan um i Bawipa ca kan pum hi a ning pin ka kut siseh, ka ke siseh, ka ka siseh, ka mit siseh, ka ruahnak siseh, ka thluak siseh, ka tuaktannak vialte siseh, Bawipa pek kha a biapi ngaingaimi a si. Cuti kan pek cu Pathian bia nih a kan chimhmi si. Zeicahdah sualnak sal ahcun kan va tang ṭhan ti hnga? Harnak cu kan va ton ṭhan ti hnga? Muihnak chungah cun kan va kir ṭhan ti hnga? Amah lam khan kal hna usih law, amah kha naih hna usih law, amah kha kan nunnak pe usih ti kha hika Pathian bia nih a kan chim duhmi a si. A donghnak ah cuti kan nunnak kha kan thinlung kha kan pek si ahcun pakhatnak ah Thiang Thlarau a kan pek lai. Genesis a ngan pahnih a hme pasarih chungah minung Pathian nih a sernak kong kha a chim. Pathian nih Bawipa nih vawlei khan tlak tlawmpal a lak i mipa a ser, nunnak petu thaw kha a hnar chungah a chuah hnawh i mipa cu a hung nung. Mipa nunnak thaw a petu Pathian a si. Hi a dihnak phundang ka chim si ahcun thlarau a petu kha Pathian a si. Kha thlarau kha Pathian nih pehtlaihnak a cah tikah anih cu a nung nain mithi a si. Sihmanhsehlaw cu thlarau cu a kan pek ṭhan lo ahcun a tlamtling lo timi kha Bawipa nih a hngalh tuk. Cucaah cun Ezekiel te hna khin an chungah Thiang Thlarau kha ka chiah cang lai a timi kha si. Cu thlarau kan neih ṭhan lo ahcun hi pumsa nunnak hin Bawipa lung a tong kho lo tinak si. Cu Bawipa lung a tong khotu, biatak ah kan hruaitu, biatak kan ngeih tikah thathawhnak a kan petu, biatak kha thil ṭha a kan ruahtertu, kan lung a thawhtertu Thiang Thlarau kan neih khawh nakhnga a dih umnak in kan thinlung kha Bawipa kan pek a haumi si. Cu Bawipa kan pek tikah khan amah nih kan nunnak ah khan thil ṭha a kan khahtertu Thiang Thlarau kan pek. Pathian biakinn hika hin sorry a tang deuh kha ka rel ṭhan lai i Ezekiel chung ka thlarau cu nan chungah ka khum lai i ka nawlbia le he aa tlakmi in kaan umter hna lai i ka phunglam zulh in nan nung lai. David kha tukhal a si. Tukhal a sinak ah khan sual a fawi temi si ko minung a si caah. Sihmanhsehlaw a thinlung ah thli tein Pathian a duhtertu kha um. Joseph cu a u le lakah mithmai ṭha a hmu Pathian sinah a pa sinah a thinlung kha sualnak tuah lo dingin innkhan chung hmanh ah sualnak dingin tukforh a si tikah a thli tein Bawipa duhnak in thianhlimnak a teitertu kha Pathian thlarau a si. Cu Pathian thlarau cu na chung le ka chung um tikah sual huatnak le ṭhatnak duhnak kha a chiah. Sualnak kha zamtak duhnak kha a chiah i ṭhatnak kha dawi duhnak kha a chiah. Cu tikah anu cu thlarau a kan pek dingmi cu Ezekiel chungah rak chimmi a si. Cucaah cun ni kan nunnak hi Pathian thlarau biakinn a umnak biakinn ah kan si cang. Tlak in sermi sihmanhsehlaw cu Pathian thlarau na naih tikah ka naih tikah Pathian a lung a tong khomi thinlung put, ruahnak, khuakhannak, tuahsernak, biachim holhrel, umtu hoiher kha a kan neihter. Cu thlarau kan chung a um lawnglawng ahcun kan biaknak kha a tlamtling i cu a thlarau he amah he kan i fonh i kan thlarau le a thlarau aa fonh i a ka pa tiah a au i cu a pa cu chungkhar dang si ti lo mu, amah chungkhar a pa bak a si. Cu nun duhnak a neih tikah cun sualnak ah khan aa lawm kho hrimhrim lo, ṭhat lonak khan aa lawm kho hrimhrim lo, zu ah khan aa nuam kho ti lo, sa khan a thaw ti lo, Bawipa tu ah khan a thawtnak le a ka thawtnak vialte le a hlawptlonak vialte kha um cang, a lukthawhnak vialte cu um cang. Cu thlarau cu kan thinlung dihlak kan pek tikah Bawipa nih a kan pekmi a si. Pek thulh, let thulh a si lo. Vai ka chim tawn bak, pek thuih, let thuih kha si lo. Amah kha pek bak, za za pek, i let ti lo. Bawipa, nangmah kan pek ti kha si. Kan hnung zarh ah ka chim cang ko kha. Le next slide van kal hnik usih law, Bible verse. Oh. Timote kuat nih a ngan pakhat a hme le kan chungah a ummi Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin na kut chungah chiahmi thil ṭha kha him tein keng hna ti si. Cucaah cun Timote zong kha a chimmi cu ken ding kha a fialmi a um. Kan thinlung i kenmi thil pahnih kan nei. Thiang Thlarau kan nei i Pathian fale paoh nih khua caan ah Roma ngan pasarih a chimmi cu ka thinlung hi khuaruahhar a si ve ti Paul nih tuah ka duhmi kha ka tuah lo, ka duh lomi kha ka tuah a ti. Cu tikah khamh aa fiang lo silo khamh aa fiang cangmi si. Sihmanhsehlaw a chungah thil pahnih aa pai peng. A biapimi cu kan thinlung an uico nak le uico rang um hei ti ko sih. Uico rang te cu ṭhatnak a duhmi si hei ti ko sih. Uico nak te cu sual rumro a uarmi si hei ti ko sih. A zei kha rawl kan pek deuh lai ti kha i fiang haumi si. Tei seh ti kan duhmi poah khuarual pek si ko. Thiang Thlarau nih tei seh kan nun hi ti kan duh ahcun Pathian bia kha tam deuh kan pek lai. Rawl ṭha ṭha kan pek lai. Hla ṭha ṭha kan pek lai. A sullam ṭha tein kan ruat lai. Kha tikah khan uirang te nih khan uinak te kha a tei lai le a ṭhawng ko lai. A nunnak khan thil ṭha nih hruai lai. Thiang Thlarau cu ui a si ka tinak si lo fawi. Kan chungah zuatmi kan neihmi kha Thiang Thlarau te kha rawl kan kheih zungzal lai. Thlacamnak kan kal deuh lai. Anih a rawl a si. A rawl ṭha a si. Zerhtani zong thlacamnak kan nei, cacawn ni thum zan zong thlacamnak kan nei. Nubu pawl nih he an kan hruai i a kenkip lo thlacamnak kan nei. Thlacamnak khan kal u law a ngai te thlacam khi hal lawng a si rua tiah kan ruah le a ngai ten thazaang tam taktak hmuhnak si. Thluachuah hmuhnak si. Thlacam nun lo in Khrihfa nun ṭhan khawh a si lo kan chimh hna. Thlacam nun lo in ahohmanh ṭhan khawh a si lo. I leng hlah ahohmanh i hleng khawh a si lo. Thla na cam deuh deuh le na ṭhang deuh lo lai. Thla na cam lo deuh deuh le na mo na na vai na thinlung na moral dong deuh deuh ko lai. Cucu a dan si ko. Phundang chim si ahcun Bawipa he bia naa ruah deuh deuh poh le na ṭhang deuh ko lai. Bawipa he naa hlat deuh deuh poh le na zor deuh ko lai. Cucu si ko. Cucaah cun na thinlung ummi ah khan Thiang Thlarau ma rawl pek na duh deuh, khuachia thlarau dah rawl pek na duh ti kha nangmah nih na theihthiam awk a si, na thleidan thiam awk a si ko. Efesa ngan paruk a hme lei sarih cun cun luchin caah khamnak kha i chin u law thlarau nih aan pekmi hna vainam caah khan Pathian bia kha i lak u. Hi Pathian bia kha Bawi Jesuh nih tukforhnak teinak ding caah a hmanmi si. Cu bantuk te a cung zong khin Timote zong kha mino te a si nain ngakchia na sinak kha na ronak kha ahohmanh nih nih sawh hna sihmanhsehlaw na chung i ummi Thiang Thlarau kha ṭha tein keng law langhter ti sin na nun a langhter na biachim na holh rel ah siseh na umtu na hoi her ah siseh kha na chung i naa chiahmi te kha a leng a langh khawhnak hnga ding caah nung ti si. Thachia lo tein khati khan vawlei hi a ngai ti tiah cun mino hna caah chim ka duhmi cu tei ding a tampi tuah hin. Nizan tini ah thawngchia kan theih le Des Moines in ngakchia kum zat dah si kha nan thei ma? Kum 13 ma si? Kum 13 si cu ale vai a zei lo an ti seidat cia an ti kawl holh ka han cun mirang holh cun depression an nei ti si. Ka khuaruahhar mi cu mino tete atu chan ahcun an seidat cia an seidat cia le Pathian lei kha an panh ti lo. An chung i thlarau ummi kha rawl an dangh ti lo. An seihkuzin kha rawl an dangh. Kha kan chim hna lai. Seihkuzin ma rawl na dangh lai maw? Pathian thlarau na chung ummi thlarau kha dah rawl na dangh lai? Nangmah na duhmi paoh seihkuzin kha rawl na dangh peng ahcun aan tei lai. Sihmanhsehlaw Bawipa thlarau hin zeitindah ka khah khawh lai ti kha na ruah peng i na kawl peng rawl na dangh peng ahcun cu nih cun aan teiter khawh ko lai. Cucu ngakchia lawng ma an si, si hlah e. Nuva zong an si ko. Kan hnunglei deuh ah khan khoika nu dah a si kha? A zei lo ṭhiamṭhiam kha, a awk ṭhiamṭhiam kha, anmah lei in si ṭhiamṭhiam lo ma kha, miro kim a si. Fa pazit nei dah a si kha, fa pathum nei ti si lo ma kha. A si ko, kanmah Laimi lak zong a si ko. Cucaah cun nihin ni ah Khrihfabu ah zeithla damnak kan chim lengmang tiah cun damnak kan herh tuk hi aw. Kan society no bia chim cu Laimi kan tawmte mi tawmte chung hin dawh a seidat ciami kan rak tam tuk cu. Cucaah cun taksa in, thinlung in, thlarau in kan chungkhar, kan nupi le kan va le kan fa le kan dihlak kan dam khawhnak hnga ding ahcun Bawipa kha naih hna usih law a lam kha kawl hna usih law cuticun kan kal haumi si, a man zong kan pek haumi si. Damnak cu a man phalh a si. Atu an Medicaid nih khin a pek lan nanmah nan phalh rua lo, kan phalh rua lo nan ti lai, tam taktak do an pek Medicaid nih khin tam taktak a pek. Tam taktak a pek, thong 60, thong 70 a rak pek lengmang cu. Kanmah pek sila pek cawk lo singa Khrih nih a kan pek mi a lakka do Medicaid do kan neih cu van ah khin a thli ten amah thlarau nei mi hna ca kan Medicaid kan nei le damnak te kan pek lengmang cu, a kan thlop lengmang cu. Cu bia nunnak tinung cu hika han Pathian biakinn hin a luang i Cu a luangmi te cu naa char ve lai i na din ve lai na ei ve lai i damnak na hmuh ko lai. Cucaah cun kum thong hnih le kum 22 hi Khrihfabu taksa thinlung thlarau ah a dammi si hna usih ti kha nin nih a chim ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.